Assalamualaikum dan selamat datang kepada semua sahabat trader. Apa khabar hari ini? Hari ini 2 Julai jam pukul 2 petang. Bersama dengan kita hari ini adalah chart Nasdaq. Kita nak buat sikit analisis, fast analisis. Saya nak cepatkan sikit video ni supaya anda tengok tak bosan. Seperti biasa, SOP kita tukar kepada monthly pivot, dan kemudian kita lihat kepada daily, dan juga tengok juga kepada H1 macam mana price break. Okey, kemudian di H4 dan juga daily, kita dapat lihat candle semalam untuk daily reject di M2, maksudnya dia berada di bawah M2, dia tak lepas pun M2 untuk monthly. Dan juga di M2 ni adalah higher price untuk hari minggu lepas, bulan lepas higher price dia adalah di sini, dan juga minggu lepas jugalah, dan juga hari Jumaat lepas sama dia punya level dia. Dan ketika ini price kita lihat sedang menurun, jadi besar kemungkinan price akan sell dulu hingga ke top CPR monthly dan kemudian price akan naik semula, ataupun sekiranya dia break top CPR monthly, dia akan cari daily pivot dan kemudian dia akan naik semula. Itu adalah jangkaan untuk monthly, dan kemudian kita tukarkan kepada weekly CPR. Tukarkan kepada, sebelum tu kita tandakan dulu, lupa pula, kita tandakan pivot point untuk monthly, dan juga kita tukarkan jadi color hijau macam biasa. Kalau nak color lain terpulang anda, yang penting anda faham. Dan kemudian kita tandakan juga di top CPR, dan juga kita tandakan di M2, di level M2 ini. Sebab apa? Range harga untuk monthly berada di antara top CPR dan juga range M2. Okey, kemudian kita tukarkan kepada weekly pivot. Okey, untuk weekly pivot kita dapat lihat pada time frame H1, H4 paling senang. Level M2 untuk monthly sama dengan level M2 untuk weekly. Jadi di sini ada higher price, kita tandakan saja higher price ini, minggu lepas punya higher price. Sebab apa? Sebab sebagai tanda di situ ada dua resisten yang menghalang harga untuk naik. Okey, kemudian kita tandakan juga top CPR weekly sebagai satu support, dan kita tandakan pivot point untuk weekly. Kita naik atas lagi, kita tengok apa yang ada di atas adalah R1 untuk weekly. Okey, R1 untuk weekly berada di atas, dan kemudian kita lihat di tempat lain lagi ada S1 untuk weekly. Kita tukarkan kepada daily pivot. Untuk daily pivot kita boleh lihat di time frame H1, kita dapat lihat CPR hari ini agak tipis, di mana top CPR dan CPR itu dia semuanya sama level, bertindih-tindih di sini. Kalau anda tengok top CPR yang lain, anda dapat lihat dia mesti ada biru, pink, biru, pink, biru kan. Tapi di sinilah biru, di sinilah pink, di sinilah biru. So tiga-tiga line itu berada di dalam tempat yang sama. Ini menunjukkan bahawa berkemungkinan besar price akan bergerak jauh. Mungkin dia akan tembus, kalau dia berjaya tembus CPR ini, dia akan tembus sampai ke atas, naik ke atas lagi. Jadi kalau kita tengok trend masih lagi bullish, belum ada lagi reversal pattern, ataupun belum ada lagi tanda-tanda untuk reversal, cuma ada rejection di daily tadi. Kalau kita tengok ada candle rejection di daily pada level C ini. Jadi ada besar kemungkinan untuk kita cari buy dulu, dan sampai ke level ini barulah kita boleh cari sell. Okey, kita tengok macam mana. Kita markingkan dulu zone-zone yang tempat untuk kita berjaga-jaga. Okey, zone yang pertama sekiranya kita nak buy adalah di bawah sini. Lebih selamat dan lebih selesa untuk zone di bawah ini. Zone yang kedua untuk kita cari buy adalah di sini. Di sini adalah tempat zone kedua yang kita boleh bersedia untuk cari buy. Perlu diingatkan bahawa zone S1 ini dia boleh sampai ke M4, Jadinya kalau kita tandakan di sini, sekiranya dia break, kita kena letakkan stop loss kita, target kita adalah di bawah M4. Jadi kalau ada nak tanda sampai M4 pun tak ada masalah.
Tapi zone kalau anda tanda sebagai di level M4, dia akan jadi lebih besar. Okey, untuk S2 kita tunggu di stop loss di bawah M5, ini lebih selamat. Okey, kalau anda rasa margin anda besar, anda bolehlah letak stop loss 70 pip ataupun 50 pip ke atas. Kalau tak, letaklah dekat-dekat. Tapi untuk dekat-dekat berisiko sebab kita trade Nasdaq, kadang-kadang dia tembus dulu baru dia akan fly. Sebagai contohnya semalam dia tembus pivot ini, dia tembus dia tembus dia tembus pivot agak jauh juga, dia shadow. Okey, seterusnya kita tengok dekat mana kemungkinan kita boleh cari sell. Yang pertama, tempat yang besar kemungkinan kita boleh cari sell adalah di area sini. Ini adalah tempat yang berpotensi untuk ada sell sebab di sini ada daily pivot, di sini ada monthly punya M2, di sini ada weekly punya M2, di sini ada higher price malam. Jadi di sini kita jangkakan dia kuat. Tapi perlu diingat CPR ini adalah dalam keadaan yang sangat rapat. Jadi jika dia tembus, dia boleh naik tinggi lagi. Sebab tu seperti biasa confirmation kita adalah reject retest entry, breakout retest entry. Sekiranya dia breakout, kita boleh jadikan zone ini sebagai zone untuk kita buy. Okey, kalau dia tak breakout, kita jadikan dia sebagai zone sell. Okey, sama juga zone di bawah ini, kalau dia breakout mungkin kita boleh cari sell. Kalau tapi lebih selamat zone ini kita berjaga-jaga sebab momentum masih lagi bullish. Cuma kalau sampai zone bawah ini dia breakout, kita boleh sedia di zone S1 ini untuk kita cari sell. Okey, apa-apa pun kita pegang pada yang utama, iaitu di bawah ini adalah untuk buy, yang di atas ini adalah untuk sell. Okey, itu yang utama. Zone yang kedua untuk kita cari sell adalah agak jauh sedikit, di mana zone itu berada di atas sini, di sekitar R2 ini. R2 ini adalah zone untuk kita cari sell. Mungkin malam nanti boleh sampai, kalau dia breakout ini, dia boleh sampai ke M2. Jadi kalau price turun dulu, jadikan zone ini sebagai zone untuk anda buy. Kalau tidak, dia breakout, retest dan juga entry ataupun reject, kan, retest, reject, retest, entry. Okey, dia macam ni. Sekiranya dia naik, price naik, dia breakout, kemudian kita tunggu dia retest, dia akan sampai ke R1 dan dia akan retest dan kita entry untuk dia menuju ke R2, baru kita sell di atas ini. Kalau misal kata dia tak breakout, dia naik saja ke atas, kemudian dia naik sehingga ke level sini dan reject, kan, sampai ke M3 ataupun mungkin tak sampai, dia retest lagi sekali, kita boleh entry untuk sell dengan stop loss di atas ini. Okey, stop loss di atas M2, stop loss di atas M2. Pastikan stop loss di atas M2. Kalau lebih, margin anda lebih, anda boleh letak stop loss di atas R1. Itu lebih selamat. Cuma kalau margin tak kuat, biarlah letak di M2. Dan bila price ada entry di sini, price mungkin akan turun mencari S1. Ini adalah sebagai tempat yang anda boleh close berhampiran, berhampiran sini, dan juga mungkin anda boleh, kalau dia breakout, anda boleh hold, nak hold kena BE. Okey, jadinya ini yang kita nampak untuk Nasdaq hari ini. So kita tengok dulu keadaan market macam mana, pergerakan dia untuk hari ini. Kita tengok sampai mana, dan kita jumpa dalam video yang berikutnya. Assalamualaikum.